Malɛ nɛy ti naath gua̱thnikun diaal te yɛn thi̱n. Ɛn tɛkɛ ruac mi dɔ̱ŋ diɛ lat jɛ. Ɛmɛ cɔalɛ solidarity. Jɛn go̱rɛ dɔ̱ŋ diɛ ruac thi̱n walɛ. Jɛn solidarity ɛŋu mi lotdɛ? Solidarity lotdɛ ni ɣöö ji̱n cuŋä kɛɛl kɛ ram mi te rɛy cucä kiɛ ram mi tekɛ riɛk. Kä kɔn Nuääri ta̱nɛ rɛy cucä kiɛ ta̱nɛ kɛ problem mi te kɔn thi̱n. Li̱w kɔn kä Gambɛlɛ, li̱w kɔn kä Waat rɛy Lɔkä. But dämɛ jɔc ɣöö thilɛ kɔn solidarity nyuɔth kɔn ɛn ɣöö tɛkɛ nɛ kɔn di cuc, tɛkɛ nɛ kɔn di tekɛ riɛk. Ɛn jɛn ci kɔn nyuɔth. Ku kɔn post ni nyin tɛth kä lɔaac kä social media. Ci ca jɔɔc ni ɛn pa̱ny ɣöö nɛnɛ tɛkɛ riɛk mi te kɔn thi̱n. Kä ni wal rɛy ciɛŋ mɛn ŋäc kɔnɛ. Ɛ cäŋ ci li̱w ni raan kiɛ ci raan ɛ cɛ li̱w somewhere. La tikɛ jɛ lɔaac kɛ jɛ, ɛ cäŋ tëëkɛ bul mi di report la päkɛ. Ɛ cäŋ tikɛ mi dɔ̱ŋ diri la̱t in cäŋ mɛ la duŋ tɛth kä lɔaac la päliɛ. But ɛn tämɛ jɔɔcɛ ku kɔlɛ cɛr mi yɔ̱ŋ kɔn ni nɛ kɔn tekɛ problem. Ku ɛ jɛ nɔmɔ kä social media lat kɔn ji̱ Happy New Year, Happy Christmas. So ci kɔn par wi̱i̱ wä tëëkɛ ni ti a li̱wni. Mi kɛ juri kɔ̱kiɛn ɛn tämɛ cikɛ dee ruac. Ki ca ti kɔn lat kɛn tämɛ kä social media cakɛ dee lat kɛn. Mi ciɛ kɛ nɔmɔ kɔn wä ni nyuɔth jɛ wä ɛ mi jiɛɛk alɔŋ. Mi jɔɔcɛ wä tëëkɛ ni ti li̱w kä kɔn Nuääri gua̱thni kɔn diaal. Diɛn ɛ nyuɔth kɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ solidarity mi diɛn ɛ nyuɔth kɛ. Nɔmɔ dee nyuɔth ni ɣöö ta̱nɛ kɛ mat kä diɛ kɔn luɔth bä wi̱ny muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kä diɛ ŋa̱c ɣöö tɛkɛ riɛk mi tuɔɔk rɛy dhɔaar Nuäärä kɛ tɛkɛ riɛk mi tuɔɔk rɛy Nuääri. Mi la rɛwdɛ, ɛ kui̱ ciɛ man ni kɔn tin dɔ̱ŋ tekɛ Jubɛ tin ku kɔn la cɔɔr kua̱r kɔn. Tin kɔakɛ kɔn. Kɛn kua̱r kɔn tɔ̱ ti kɔakɛ kɔn tɔ̱. Kɛ kɛn nyuɔ̱th ni luth ɛlɔ̱ŋ. Dhɛ nɛy ti kɔn tin kua kɔn la ɣɔr rɛy ciɛŋ mi te kɔn thi̱n kiɛ rɛy ciɛŋ mi jiääk ɛmɛ yakɛ kɔn jurɛ. Kä nɛy tɔ̱ ɛn tämɛ tin tekɛ Jubɛ tin kua la guiy lɛ ɣöö kɛ kua̱r kä kɛn nɛy kɔakɛ kɔn. Run mi tɛk ŋa̱r mi ŋa̱r kɛ Nuääri kä kɛn nɛy la ciötkiɛn ŋa̱l jɔɔy. Kɛn ɛ surinikiɛn ka banani. Ɛn kuay ilɛ kui̱ ŋu mi la Nuääri ja car nɔnɔ. Kä raan mi tɛk mi yi lo̱k kä jɛ. Mi lo̱k kɔn jur kɛ ciaŋ lat kɛ kɔn. Diɛn ɛ nyuɔth kä bɔ kɛn ɛ ri kɔn mät kɛ kɛɛl. Ciɛ däman kɔn cieŋ kɛ kɛɛl kɛ kɛ. Tin kɔak kɔn diɛn ɛ kɛ nyuɔth mi jiääk, diɛn ɛ nyuɔth kɛ ɣöö jiäk yɛn cia jiääk nhiamdä. Jɛn diɛ kulɛ ŋa̱c kɛn ci kɔn dee ɣɔw nani kɛ diɛn ɛ kɛ respect. Kɛ ta̱a̱ ciɛŋ mi nan dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Mi tekɛ ŋa̱r mi ŋa̱r kɛn tämɛ cɛ jɔɔy ɣöö kɛn ɛ la kɔn kɛ ɣɔw na kɔn kɛ respect nyuth kɔn kɛ luth. Kä ciaŋ mi ciɛ nɔmɔ guɛy jɛ cɛ kɔn mi naŋ. Mani ram mi dɔ̱ŋ kɛn mi jiääk kɛn ɛn i̱ cäp bɛ mi jiääk bɛ cäp bä kɛ bɛ jɛ kɛ ɣöö ma thil ram mi bɛl ŋak kä Nuääri cɛn kɔn lɔ, we don't care. So mi ciɛ nɔmɔ guɛy jɛ, message mi diɛ kam kɔn ɣöö.